Happy Cheiraoba mayam. Yaifaminarasi mayam. Cheiraoba henjang thilai babi. Bemtoy gi husband. Bye bye. Hey, taste toraga. Hoi. Kari shinju ro. Yare chilladi ke shung kaide. Henjang thin birambagi. Adu di henjang thin birambagi thank you. Hoi, taste tor hairage. Lehore. Bye bye. Mayam Cheiraoba henjang thila mine one. Henjang mathel mayam de. As kuyam nam tawba jani. Moi thoni mathel mayam je. Ai thangdage ko amamtang. Sida utti leire. Sida utti leire. Adu sina hainau thongba or male. Mathel mayam jing mayam. Soklai thongbu su yaure. Adu sajanaga hawai chana tang khaira motor thongba male ko. Adu pakora thongba si leire. Adu angoba ga boraga. Sida angoba leire. Bora si leire. Mathel je khupha jam tawna moi phajana thongba wan. Ain hangi duri yamna kano tawna nungsina thongdra. Moi jide ta. Ado mayam mathel mayam jam pen dro. Pen bon ubadai da. Phajaye. Nungsiban ain han tawba mathel do khaluraga uraga. Ya nungsi ado bemthoi. Thank you. How do su yamna male. Mathel singse. Ado horen charaga mo horen hawi hairage mayam. Adu mayam mathel je taste ore yamna hawe aduguma mathel mayam sina singju ga adu mathel amaga di pork train hai bako adu yam ade hena mathel je yam gadamne ado bemthoi yam jo hawre thank you umid bemthoi adu mayam ngasi gi video si sam tan lo shin jage thank you so much for watching bye bye